Ungqongqoshe wezemfundo eyisisekelo uSiviwe Gwarube unikeze isikhungo esisha esikoleni samabanga aphansi iHitekani eShawelo namhlanje kuseni esixhaswe yi-MTN Foundation kanye ne-ATC yaseNingizimu Afrika. uGwarube uthi lo msebenzi ukhombisa iqhaza elikhulayo labalingani abazimele ekuhlinzekeni ngezindawo zokufunda eziphephile zesimanje kubafundi abasemphakathini enganakiwe. Uphinde bengeza ngokuthi umnyango uzibophezele ekukhuliseni ukwesekwa ezikoleni zasemalokishini nasezindaweni zasemakhaya ukuze kuqinisekiswe imfundo esezingeni yawo wonke umuntu. Isebe lemfundo esisiseko linikezele ngokusesikweni iziseko zophuhliso zesikolo esisanda kuqitywa kwisikolo samabanga aphansi iHitekani eShawelo. Elinyathelo lichazwe njengelo ligxininisa ukuzinikela kwesebe ekomelezeni inkqubo yezemfundo ngotyalo-mali kwiziseko zophuhliso. We're really grateful to be here with our partners, with the MTN Foundation, also ATC, the Nelson Mandela Foundation, and Ride for Hope. These are private and social partners, corporate partners who got together and they wanted to refurbish this block of classrooms, which is really, really important. As you all know, that South Africa experiences a massive backlog when it comes to infrastructure in our schools. And really, this backlog is not going to be solved by government alone. And so when we have people like our partners who come together with us and they say, look, we'll lift on the one side. And not only is it about the refurbishment of the classrooms, but also they've donated, ATC has donated a computer lab. As a computer lab for the very first time in Hitekani. These children, and they've partnered with the Click Foundation as well, where they'll be taught these skills that they need. Umphathiswa wemfundo esisiseko jikelele uthe isebe lizibophelele ukuphucula izikolo zibe kumgangatho ofanelekileyo ukuze kubekho ukulingana kuzo zonke izikolo zeli. Sine 24,000 schools and not zonke imajority yazo ezo zikolo zizikolo esizibiza kuthiwa zi-quintiles 1, 2 and 3 schools. So ezo zikolo ke zizikolo noko zabantu abangathathi ntweni. It means into yobana i-resources zethu maziye khona, and so xa sifumana i-partners ezikwazi ukuza apha eSoweto bazothi into yobana masilungise izikolo ezinje siyayivuyela loo nto leyo ngoba kaloku abantwana balapha bona afunekanga kube khona umahluko between bona kuba behlala eSoweto besiya esikoleni saselokishini nabo abafunda ezidolophini. Abazali nabahlali ngokubanzi bayacelwa ukuba bazibandakanye kwiinkqubo zezikolo kwiingingqi zabo kwaye bazikhusele iziseko zazo. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka.